Kaméng landok meujanggot. Yahudi pakai peci. Nyan singoh óh maté kon, óh maté bék neutanom, bék neumeudoa, bék neusamadiah. Neutiek lam kubang bui keudeh. Ha, lagée nyan abah. Ha, ka kon lé ureuëng nyan. Seakan-akan udeb jih hana peureulée lé keu teungku. Seakan-akan udeb jih hana peureulée lé keu ureuëng meudoa. Ka seb ngon amai droe. Ka seb ngon ibadah droe boh. Ha, jadi singoh óh maté, neucok, neutiek lam kubang bui ju keudeh. Peue nyoe ureuëng lom nyan? Hanjeuet keu ureuëng lé nyan. Pane ureuëng lom nyan? Ka model-model nyan. Ka gét binatang meucut. Ha? Hanjeuet keundô. Asai fitnah keu peumimpin geutanyoe, hajar, hanjeuet keundô. Tapi bék neucok akai lôn, bék teumeunak-teumeunak. Ngon cara logika neubantah, deungon argumen neubantah. Bék teumeunak-teumeunak. Teumeunak nyan salah, kufur. Jiôh raseuki, bék teumeunak-teumeunak. Teuma ilôn pakon lôn teumeunak, ilôn ka teulanjur, lôn pih salah. Karena peue ka iteunak lôn kadang-kadang hai beutôi lé, ubala. Jadi kepada tim sukses Mualem bansigom nanggroe Aceh, rot media aktifkan. Meunyoe talo tanyoe rot media, wasalamu teuh kali nyoe. Karena igob ibloe HP, ibloe HP keu para relawan ibagi, ibagi HP, ibagi péng. Fitnah Mualem, hajar Mualem. Maka secuil apapun kesalahan Mualem, nyan dipeuviral meuminggu-minggu. Na teuingat watée geupidato nyan? Bak KIP, na teuingat na? Ha? Kata-kata sambutan. Insya Allah, jika kita terpilih nanti, akan kita bangun pengangguran semaksimal mungkin kita tekankan. Meuuroe-uroe, meuminggu-minggu difitnah deungon HP-HP nyang ijok lé bos awaknyan. Nyoe neupahami ureuëng droeneuh. Tapi watée beuet ijih meu-éb-éb, lagée su paém cupet ngon pintoe, di awak nyoe dua uroe sagai taviralkan, siuroe pih. Awai beuet. Nyoe beuteuingat neuh troh that tingkat keunoe tim sukses lôn, tim sukses Mualem. Beuteuingat neuh. Igoe keureuja, makajih rot media hanjeuet talo. Meunyoe talo rot media, nyan ka abéh teuh. Oh, keureujakan, hanjeuet talo rot media. Oh, lôn korban, hana masalah. Rela lôn korban demi keu ureuëng ramé. Ya, neujaga meunyoe ipoh maté ku sagai, neujak bak seuneujôh. Meunyoe itimbak ku sagai, neujak bak meulinggai ku sagai. Ya, meunyoe ipoh maté, neukalon aneuëk lôn sagai, dua boh aneuëk agam. Nyan sagai. Lôn hana kumundur. Hana kumundur. Dari fitnah nyoe teutap kulawan. Hana kumundur. Karena lôn hana pernah kuhina ulama. Nyang na kubahas teuntang pasangan gubernur. Karena rot déh na pasangan, rot noe na pasangan. Keubeutulan lôn tim sukses blah rot noe. Jeuet tabahas keu blah rot déh. Karena awak blah rot déh pih meuuroe-uroe fitnah keu blah rot noe. Keumpat kan? Nyoe neusimak lôn peugah haba, neusimak. Neusimak, adak neureukam layeue pih, neureukam layeue beuhabéh-habéh. Nah, nyang peurtama, hana mungken teujadi tapreh boh drien yue bak u, hana mungken teujadi. Makna jih, tim sukses blah rot déh, jak peugah keunoe blah rot noe, pinah si Imran, nak meunang droeneuh Mualem. Nyan tim sukses blah rot déh. Jebakan nyan, bék patéh. Hana boh u yue bak drien dan hana bak drien yue bak u. Itu yang pertama. Yang kedua, media sosial merasa dan nyang blah déh merasa diri droe nyang paling suci, nyang paling gét, yang tidak pernah membuat kemungkaran dan kemaksiatan, ka merasa seolah-olah droe tamong ka garanti tamong syurga. Hingga terjadi di Aceh uroe nyoe bertebaran fitnah di mana-mana, ujaran kebencian yang makin menjadi-jadi di Aceh hingga hana ka gadôh, seolah-olah ka gadôh jati diri ureuëng Aceh uroe nyoe dari adab dan sopan santun dan lain-lain sebagainya. Karena ureuëng nyoe bukan lagi membina atau membimbing generasi-generasi, malahan geugiring dan tergiring jeuet takheun lom, geuikuti arus nyang dipeugét lé awak blah di laôt, supaya geutanyoe uroe nyoe bék pernah bersatu dalam saboh wadah perjuangan, boh wadah perjuangan untuk kedaulatan nanggroe teuh, boh wadah perjuangan untuk kemaslahatan geutanyoe bersama di Aceh. Ina nyang beudôh tokoh nyoe, peubangai tokoh jih, pokok jih meunan-meunan. Lôn sayang, lôn kalon, uroe nyoe lôn peugah. Dalam masa nyoe lôn peugah netral. Jadi, kiban cara uroe nyoe, siapa pun mereka yang pro atau kontra, mendukung siapa saja boleh, hak dan pilih mereka tahu jeuet, mengkritik harus takritik, tapi jangan bék na tahina, bék tapeue PKI, bék takheun nyoe Wahabi segala macam, sibarang gasoe pihak. Nyan bék na lé di Aceh. Sabab saban-saban nyang calon nyan bandum ureuëng Aceh bandua. Nyan ban. Okey. Saban-saban. Okey, Teungku Kira. Ka, ka, ka. Nah, lanjutkan, Syeki. Nah, beleh, hanjeuet di lam Komal nyoe tetap beuna pilihan lagèe Abu Salam mendorong ke mana juk sigoe dari saya program lanjut. Iro dalam dua nyan na pilihan lé salah saboh. Lôn Syeki, lôn peugah bak droeneuh terus terang, na neuturi lôn tuan, kan? Meunyoe ka bunoe ka geupeugah lé ureuëng nyoe, sayap militer ka dibubarkan, GAM ka dibubarkan, lôn nakeuh dari anggota AIA atau Badan Intelijen Negara Aceh Darussalam tidak pernah dibubarkan. Lôn penganalisis dan pemerhati geopolitik yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Na pilihan di antara dua. Lôn pilihan lôn tetap meudong bak saboh perjuangan nakeuh nyang na di dalam perjuangan PA na nyang uroe nyoe. Lôn dukung, tetap lôn dukung Mualem. Ya, nyan mantong. Alasan jih. Alasan jih peue? Alasan jih karena peue jih panglima? Nyoe meunoe Teungku, meunoe Syeki. Alasan jih simple dari bagi lôn. Lôn sidroe pencinta ulama yang sangat mencintai ulama. Nyoe dalam politik nyoe ibarat ureuëng lét bui. Keuban tapeugah lé ureuëng lét bui, bui bék tayue lét bak ulama, bék bak teungku tayue lét bui. Payah tasamak anteuk. Jadi tayue lét bui bak ureuëng lét bui, beserta asèe-asèe nyang geumè nak geujak lét bui. Keuban tapeugah. Nyan, berarti lagèe Muzakir Manaf, saban lagèe bui, lét bui lah. Jih bui jih. Oh, kon. Pemerintah bui. Berarti ada muphom bahasa gata jih, kon nak peugah Muzakir Manaf bui, nyan bék salah-salah muphom. Kau hai peugah bék bak ulama. Berarti bék bak ulama. Hah? Bék bak ulama tayue lét bui, berarti bak bui keu bui atau bak asèe tayue lét bui. Oh, saban-saban lagi. Bék neupeulintir ilèe, bék neupeugah keupenggiringan untuk penghinaan. Nyan bék salah-salah muphom. Nyang lét bui manusia beserta asèe-asèe jih. Nyan bék neupeugah penggiringan meunan keu pemahaman iro kulakèe, iro neupiléh Muzakir Manaf. Tapi, jadi, bék na peugah ulama nyoe seakan-akan nyoe hanjeuet geulét bui nyan, padahai kon bui nyang talét, manusia cit. Nyoe lam sistem pemerintahan. Peureulèe na ureuëng nyang jeuet muphom ileumèe. Tong nan. Jadi, mana nyang sa talét-lét bui sinan? Ha, oke, lanjut kaji nyang laén. Ho ka Teungku Awi ka geutreun ngon api. Oh, bah na Teungku Awi, oh, Awi, lanjut Teungku Awi. Jok Teungku Awi lé keu ahli politik ya. Lanjut. Kiban. Kalau cit respon ata Abu Salam atau nyang ata neupeugah keudroe tentang sosok dua boh calon nyan, toh nyang terbaik jeuet tapiléh meunurot droe. Ha, ban bri alasan. Lanjut Teungku Awi. Ya, bék tip-tip hai, no, bék deka nyoe, deka jih umpat kali. Pertama, nyoe kurespon bacut ata Abu, hana rayeuk kurespon bacut tengah. Di Abu, dalam tata negara Republik Indonesia, MoU nyoe hana keusadaran hukum. Jadi hana rumoh jih. Watèe diwoe MoU nyan dalam Republik Indonesia nyan hana keusadaran hukum. Nah, kemudian karena nyan adalah kesepakatan politik. Awi, Awi, kukoh aju wi. Nyoe tanyong ka ngon punggong ai kudeungoe lé data sot. Nah, laén dah peugah leubeh göt antara Pak Bos ngon Mualem nyan. Tanyong bék ka cerita lé seolah-olah kan kakak peurunoe lôn inoe. Ilôn kan panglima wi. Kau beuna ada masalah. Iko kau ibi paparan ni batu iro pi. Anang pun tengkeng. Bah ibi paparan macam baik. Hana peureulèe dijelaskan mantong. Nyoe bék tapeugah MoU antara Pak Bos ngon Mualem. Kenapa Mualem tidak layak, kenapa Pak Bos layak? Kenapa Pak Bos layak? Nyan piro. Bék cerita lé masalah MoU nyan, peuduek lah sagoe lagèe ni. Masalah layak, bunoe kon hana cerita iroe bacut Abu Salam. Jadi kadang-kadang iroe kamoe pun ureueng di miyueb na lhèe reutôh 22 droe. Teungku Alex ka peugah bunoe hana berlaku lé, kucerita ilôn mantong. Hana kupeugah ilôn berlaku nyan, tetapi neuduek ureueng nyan meunyoe geucerita lagèe nyoe Bang Awi seolah-olah dia deungoe gob kan. Awak lôn, Pak Cik Kira, tarespon nyoe, kamoe hana muphom sapeue ata nyan. Jadi leubeh nyang laén tapeugah. Oke, ya Allah. Lanjut Teungku Awi. Nyoe Pak Presiden, Komandan di Aceh, bukan Jakarta. Banda Aceh, Banda Aceh udah dong dua. Jadi anu, Man. Lôn meunoe Abu, bèk lé. Hai, Banda Aceh, kiban jadi kuwoe Banda Aceh. Lam pilih anak woe Jakarta. Ah, nyoe hai kalau tapeugah goron nyan, nyoe tu telepon, nyoe teungoh tadiskusi lé. Maksud jih dan peugah lam hal piléh gubernur nyoe, nyoe bèk lé cerita MOU. Ah, cerita laén ju. Nyan kan cerita, hai droen meunoe cerita. Nyan kan cerita bangai, cerita ka selesai. Nyang ka awak-awak carông sama carông, nyang lagèe nyan. Ah, jadi kan persoalan MOU nyan, persoalan ka selesai. Okey. Mandum. Hidup Mualem. Mandum nyang na i Aceh nyan na hak memilih dan hak pilih. Hak dipilih dan hak memilih nyan mandum na. Nah, jadi uroe nyoe, ketika Pak Bus geumaju, ketika Pak Bus geuék, gobnyan sebagai warga negara Indonesia, sama hak ngon Mualem. Jadi nyan hana diskriminasi, hana, nyan jelas. Nah, kemudian pilihan ureueng pih lagèe nyan. Nyan, ureueng lagèe meuseu droeneuh neupiléh Mualem, nyan na hak droeneuh. Ilôn kupiléh Pak Bus, na hak. Pak Pres geupiléh Pak Bus, na hak. Nyan sesuai dengan peraturan perundang-undangan nyang ka iatur di wilayah, di dalam Republik Indonesia. Nyan leubeh beungèh jih nyan. Ha, karena, nyang beungèh soe, nyang meularang keuheundak droe keu soe, nyang meutham, contoh meunoe. Uroe nyoe droe keuh ngon lôn akrab, oke? Kan, nyan ka ibi paparan Abu Salam. Hana peue sensitif droeneuh. Hana galak. Opini jih meunoe. Waktu menjelaskan sesuatu, lawan nyoe seolah hai teupeu-teupeu. Jadi meunoe. Bèk lé peugah bèk beungèh droe, uroe nyoe meunoe. Lôn kudong rot Pak Bus. Pajan peugah droe bèk beungèh? Ha? Secara umum, Abu Salam. Ilôn pakon hana kudeungoe goe, Awi peugah droe bèk beungèh. Secara umum jih, secara paparan. Beutôi, tapi ureueng ka muphom. Contoh meunoe lôn peugah, beuh bacut wi. Sang meunyoe bak lôn kalon wi, dalam TikTok nyoe, meunyoe awak nyoe hana pernah imeuupat teuntang Mualem, meusidroe awak Mualem hana ék bak TikTok, wah, aduh. Keujeuet. Karena uroe nyoe, ureueng Mualem tidak pernah meuupat keu ureueng laén, wi. Abu Salam, neubri keuseumpatan untuk Bang Awi peugah haba ilèe, untuk neubantah. Silakan, silakan, silakan. Hana taupat Mualem, hana taupat Mualem. Tapeugah bahwa mandum ureueng memiliki hak yang sama uroe nyoe di dalam konstitusi Republik Indonesia. Uroe nyoe mandum-mandum ka Indonesia tanyoe. Agree, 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 agree. Jadi hana istilah uroe nyoe na hak istimewa. Jadi sebagai warga negara, nyoe memiliki hak yang sama di mata hukum. Nah, di alam demokrasi uroe nyoe. Jadi hana istilah nyoe panglima, meuseu nyoe mantan PJ, hana. Mandum memiliki hak yang sama. Dan kemudian rakyat juga memiliki hak yang sama untuk menentukan pilihan. Jadi bèk ya seolah-olah inoe si A lebih istimewa, si B lebih istimewa, hana. Sama. Dan ketika dia terpilih, soe mantong nyang terpilih juga sama-sama menjalankan UU PA. Nyan memang kewajiban sidroe gubernur Aceh dalam melaksanakan tata kelola pemerintahan di Aceh. Jadi hana istilah meunyoe si pulen nyoe duek nyoe, UU PA ipo u langét, hana. Nyoe sama nyoe. Arti jih dengan ada persepsi-persepsi publik yang seolah-olah meunyoe si A, Awi, Awi, Awi. Ilôn hana galak ka giring sabe ata lagèe nyan. I kamoe hana bahas nyan, lôn bahas. Jeuet dong. Tanyoe pernah tapeugah haba dua, Awi keujeuet radeh, ka kikah. Hana kugiring, bèk lé koh. Kah sabe koh, kok lucu. Ka kukoh, seolah-olah seakan-akan. Nyang keumeunan, awak dukung blah deh meunan that. Diskusi nyang keumeunan, awak dukung blah deh kan. Ureueng ego that. Kon geudeungoe sigoe sapo peugah haba. Beucerdas. Kadang meunoe cut bang. Ilôn dari bunoe kupeugah. Dua boh mantong. Ilôn kudong rot Mualem. Ilôn ka agree nyang peue jipeugah ka kuteupeue huköm nyan mandum. Keujeuet kadang Bang Bos. Keunoe lôn Awi kan sering meulikot. Ah, jeuet, nyang tanyong jeuet, jeuet tanyong nam lé. Ah, tanyong. Oh, Awi kan pernah peugah bak lôn, bahwa saji ji idong rot blah Om Bus dikarenakan Tusop. Nyoe hana Tusop mana? Tiba-tiba Tusop ka meulinggai. Iji hana ditentukan lom pilihan. Terakhir, jinoe tetap kukuh dengan Om Bus. Nah, ilôn juga tidak pernah kuprotes jih nyan, keujeuet. Pilihan dia adalah pilihan dia, pilihan lôn adalah pilihan lôn. Na pernah kuprotes, na pernah kusanggah droe keu Awi, persahabatan tetap lagèe keupompong. Nyoe bukon wi. Nyang geukheun tanyoe nyoe menghargai satu sama lain. Maka ilôn peugah uroe nyoe tapeugah aju bak jalur jih. Kenapa tetap bertahan dengan Om Bus? Peue kira-kira pikiran droe keu Om Bus? Hai nyang teungoh peugah alasan, adoe, nyang teungoh peugah alasan. Teungoh peugah alasan. Abu Salam, Abu Salam, inoe lam komat nyoe kon droen khong, neudeungoe lé Abah Gom. Ah, silakan Awi. Jadi, keujeuet ka bertahan ngon Om Bus, lôn kudeungoe. Nah, oke, lanjut Awi. Nyan jeuet pertanyaan lagak nyan. Lanjut Awi. Kawan laén dah, jom kawan laén dah. Lôn peugah haba ngon ureueng. Saya dah nak peugah haba lé ngon ureueng, kam koh-koh. Nyan biru. Tapaih-paih tu. Buka lanjut nyoe ka Teungku Aka peue nan nyang peue nan ban ék lé. Sigoe sapo Abusalam? Gob teungoh peugah haba. Betul, tiga tepo, tiga tepo jok pandangan. Terima kasih Teungku Syekhi Presiden. Jadi, ilôn pada posisi nyoe memang hana lom menentukan pilihan pasca neuwoe bak Allah, Allahyarham Tusop. Sigohlom nyan ilôn tetap Tusop, pakon karena emang Tusop. Jadi nyoe berbicara keunoe objektif lah, melihat mana yang lebih mementingkan, yang lebih dibutuhkan di Aceh di antara dua pemimpin nyoe. Jadi lôn maka jih uroe nyoe kan teungoh lôn pantau-pantau padub boh grup untuk memang lôn kalon soe di antara dua calon pemimpin nyoe. Meunyoe baroesa lôn mutlak that karena Ayah Sop lôn piléh Umbus. Mutlak nyan. Tapi dan untuk saat nyoe gohlom cit na pilihan, teungoh lôn saring-saring. Jadi di antara nyang ka lôn rumpok, toh di antara dua calon pemimpin nyoe nyang leubeh baik untuk Aceh. Nyoe nyang ka lôn rumpok, treuk teulepas nyoe kon treuk inoe tabahas sama-sama keunoe nyoe. Uroe nyoe pertama lôn peugah keu Mualem lé ya. Mualem nyang ka lôn rumpok ipeugah lé awak nyoe Mualem nyoe seumaloe pusat. Peue nyoe peue kon hom man kiban makna seumaloe. Nyang ilôn hana untông cit nyang na ipeugah lé awak nyoe. Makna seumaloe peue nyang dilakée oleh Mualem nyoe di pusat. Pusat mantong dipike keu Mualem. Nyan saboh. Cuman meunyoe bak lôn, lôn hana ikab cit ata nyan. Ya, ka. Kedua, terhadap Ombus. Nyoe kelebihan nyang na bak Mualem lé nyan tok saboh. Laén hana tupat cit lom lôn, nyang rumpok bak nyoe. Uroe nyoe terhadap Ombus dipertanyakan lé ureuëng nyoe. Peue uroe nyoe kelebihan Ombus? Ya, peue uroe nyoe? Jadi nyang ka lôn deungoe-deungoe bak ureuëng nyoe, putra prestasi Ombus terhadap nyang ka geubuet di Aceh. Jadi Ombus nyoe beutapahami baroesa beliau PJ. PJ nyoe tentunya belum memberikan prestasi apa-apa karena PJ nyoe adalah utusan daripada menteri. Hanya menteri yang berhak menilai beliau. Ya, mesti tanya, peue prestasi Ombus? Ya, Ombus nyoe PJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Kemudian tanyong lom, nyang meunan Ombus peue nyang ka na geupeulaku untuk Aceh? Tentunya meunyoe PJ nyoe untuk menjalankan peue nyang memang diperintahkan oleh pusat, oleh menteri meusilah jih baroesa lah. Ya, meunan. Jadi meunyoe bak lôn, ilôn sampai uroe nyoe, nyoe mantong leubeh kepada jujur mantong. Walaupun memang meunyoe baroesa karena Tusop, meunyoe setelah meninggai Tusop, lôn paih lôn kalon-kalon toh nyang terbaik. Okey. Ya, meunan lé Teungku Syaki. Terima kasih. Okey. Nyoe nyang laén mandum ka lheueh geupeugah haba sigoe sapo. Nyoe pusaka Syaki. Lôn Syaki, lôn Syaki, Syaki, lôn lé Syaki. Lôn lé Syaki. Pendek. Göt, beuteunang, beuteunang. Inoe ka tanyong bak lôn meunyoe beuhe, neupeuék droe. Kiban hana beuhe. Hana beuhe. Ya, lagèe nyoe Syaki. Lagèe Syaki. Ilôn lôn ralat bahwa Bang Awi nyoe ketika geutanyong lé Abu Salam, gobnyan hana jujur geujaweueb. Pakon lôn peugah. Beuklam A1 lôn teumé, Bang Awi geumarit ngon calon Pak Fadil. Adalah Bang Awi ka meujanji proyek apabila Ombus meunang. Nyoe Abu Salam, beuklam lôn tangkap nyan A1 dan lôn di barô. Gobnyan langsong geumarit ngon Syekh Fadil beuklam. Tika watèe geuék koma Syekh Fadil beuklam watèe nyang woe rumoh gobnyan istirahat. Bang Awi lagèe nyan Abu Salam. Maka jih jimeudong bak Ombus karena ka meujanji proyek-proyek dan sekarang hana teupeue lah. Lagèe nyan Abu Salam info jih. Lanjut, lanjut. Okey. Nyoe, okey, Teungku Pusaka. Pendek, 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 Teungku Amin. Nyoe anu, buka jeuet, Pak Pres, Pak Pres. Buka jeuet, buka jeuet. Nyoe ka teusentian nan lôn, maka dalam etika komunikasi, nyan lôn na hak bantah. Nyan hana jeuet seuôt lé. Okey, lanjut. Okey, lanjut. Nah, nyoe etika komunikasi nan jih supaya beucarông, ah. Jadi, Pusaka, memang lôn kalon awak droeneuh orientasi memang proyek mandum kah, sehingga seolah-olah ureuëng laén juga berorientasi yang sama. Nyoe lôn pikir, utak-utak yang merusak tatanan di dalam roda pemerintahan nyoe ka jeuet pinah kah. Karena meunyoe orientasi hanya ulèe droeneuh proyek, nyoe ramé that penonton sabab beuklam di hotel Syekh Fadil kah. Hana nyang berbicara proyek mau beda pih, cuma nyan adalah narasi droeneuh, karena droeneuh orientasi mita proyek, ya. Jadi bèk neupeusama antara kamoe dengan droeneuh. Ha, kamoe meupisah antara pilih pemimpin dengan mita proyek, nyan dua hal yang berbeda, yang hana sama. Karena beuneuteupeu lé droeneuh bahwa peue mantong nyang jeuet keu APBA, APBN,